Mintu Gogoi éngam gatbom dakko. Égam omle rampa pasta da. Odokké mane ngo dukan ajak dung, odokké Mintu ngo iganna. Odokké mumai bé jal sorka ugira, mane ekedin pura ongam dobek dung barikang angka je. Odokké dé Koron, Kiron, mane sob Risang, mane apíngé dukan sidémpé dubida. Odokké Rani bé, tukurém tabap tubidanam kapka jeno. Oke, tarre dun? Ha? Ekedin mane video molama bidung kapé miyamílo gorom besi, mane odokké Mintu ngo igan pak mane longko molama bika, édémpila video sin molangé kuma ekedin silo airupé botor dé airuné pidak kangkitoka. Mane ansirak bona airung mane. Tubu idé, bík tato bulu kolo longko kakong. Ngo kolo pegian. Ngo kolo pegian na. Ngo dukan do mane ajak dungga bil dupanam pidak je. Ngo anu video sopé apíngém kumrík sudung. Video bikhekke besi ko subilama. Goromo besi mane idé bulu face cam lengkane sukumang édémpé gorom bilar nol kindagé. Odokké édémpila video belum sim bilama. Suro time au satchau ko ngo dukan so dungkap bidung ako goru krem ngo upanam, logote ipale ipale gípanam pidak édémpila ngo besik dulama. Supak odokké guys. Supak jal kangkap gíyé, barikang arak dok jehetu tirpal ongém aipé dobek dung. Obu mane jalém kangkap ngom gíkang émdak. Édémpila ngo jal kangkap gíyé odokké. Oi, mane mainu. Oi, sama to. Sori ara pulata. Okai tur nongém pamil ji aiger bongkupa. Ja. Soroka ngo gípam nai dung. Mintu belum mane bogabla duye dukan lo Monalisa bulu duye pé. Odokké supak ngo jalém ongém kangkap gíyé. Odokké pirta nongé kídém fishery ngo lako jiri yakung tura runa kídém. So, katílu tok mane moja moja nong adak ekedin. Sila aison ama aison tothapitu gíkal kangkilai no. Bomna gínam karon dé hoise, ongé dik tura gíyé ji, mane tura duye je rapudam bomiyekung odokké logote sagoli kídé tela dung odokké oropa asém idé bombitel gíyé bona mane sagoli ké mane tribal lok asom tirak je tolo okolok pai no tribal sok édémpila asa ja ketpop lagiyé pé. Supak bingké biro bomdan pé, karon sagoli abako tu. Finally sopé gíkal kadung ollung kamang, karon idokampé gímílo sum mote dak tu ollung koki gípa aipé mane émpé témpinam-pé kadak kintu aipé oridang mane. Édémpila ngolu su ollung kamang mane télé ngoluk ollungdém tani akone dubom kam dak. Édémpila bom ajak toka po pai tulu aum ko mane jalém kalung kato. Tolop pupai ngolu su. Supak odokké édémpila ngolu ido Guali sajak terasul dupoy bona. Are, ngo goram ra okai mabom tagbo ma, no bom bakrem loi lobi goru bagap pedo. Kopak tok. Piris napa. Oi, nolo ko sikaro gel suo guru kuno lungam bom gela. Ongém pato mane. Ongém apir ko sa ko si pato jal kangkapé gíli ma bido bong no. Ha. Oi, dara to kuntelam. Pureng ko pom nama bido. Apa taiye mele kam daram be suduku ka to gal tani lun galo galo. So ngolu supak pupung ngolu jang aru. মেটেকা মাজৰ লগ কিমান ধুনীয়া পৰিৱেশ বে। Wow, beautiful. Bye, bye, bye. Olu ramuk sobbi. O garam sobbi. Tel lagi tang na. Lamku bu, lamku bu, majot bu, majot bu. Kale pani dogai. Wow, dhuniya he goise olu de. Moja. Bau be. O lig lig do te dari koto duto. Ne jal dém kapoy ne. Jal dém kapoy ne, sagoli to gupoy ne. Noluk jal kal durak dong, okai pun nama rungan. Hoi jabo jal kapor ne roko gila. Ai. Dekhe kota hai. Alo kya paralo. Jalém kabek bom dubo. Émpigel amik jalém dak. Odokké ngoluk jalém agé kasuye bon amik kadam karon kabi guma je. No. Seka. Sar kan. Oh. Abe nijore manu bikram kabi ma sekam kabi no. Kainong apir ko pannarung, roba, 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 roba. Ui, pupun no pugi ngo puksup. Surkang kune. Surkuma. Ha, ide, ide mokai to. Ongér bel jal ara panna rumpi. Moja ra ongér di. So ongérém i jal sokkém kap gagian kindak bor. Amma be dukkumang, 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 dukkumang. Idampé josa lukko lagi be. Hoi kore ta palu. Émpé kabe ye ponga mulo. Sura aragani lasine. Udur, udur apirko. Udur lasin bangun, ro, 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 rokaito, rokaito, rokaito. Ulu ko lang, ulu, kabi dani. Olo be gas to kora ajau ko. Aro olo be gate, olo be gate, olo be. Ide, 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 ide. Jalém idam josa lang de puku. Jalém duga bom dak kumpul arabo pu. Olung arab jong angolung dak. Wah. Ido puga lukto. Sida gai. এতিয়া দুটা হৈ গ'ল, ৰৌ এটা পাইছো আৰু lasim bangoné, ané lokké. Ngoluké borokké supak mapodung. Pan mamel mane bí ajak tension ya pai kintu pandoné ajak mapodung. Okol, tintangko. Ro, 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 ro. Ro, rokaito, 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 tintangko nga. Gato. Pupu idampé jalém jongaleng mulum. Iraku. Idapak tintangko. Keitangkon kangkitoka? Dutangko. Sin apirko du. Idapé apirko gura sepak du. Bo, dapak piniko. Keitangkon? Tinta. Wah. Lasim bangon ong mane lasim bangon. Analok pana mongé lasim bangon émdak bona. Ongém sogap lemílo mau pasop rul gípanam pida obu kabuk bom nagran kadak boi. Wah. Idam bilang ongém ukum bo longkopaké dobek dung aipé. Ngaku okolo ongém paru nam nam malu longkopaké de. Idu ongém okolok paru nam nam malu. Ramang ate ma. Yuma míle dobek dakung mane ukum bo simsir. Barikang jetia gíbar dak dokké silopé local ongém dola dola mane doran na rubong mane. Oro kore papirko, oro papirko. Ore, ore. Wah, ide kola. Ide papirko asara be kabek dusun kabek mason kinma bong. Sagoli kílídé kapé kapé sori tagla doji kato dukku tobo. Arang olop gegel kable girune jerune. Ekedin mane bulu pura tami kamduko sage jaga so. Supak pítobong jaga sopé oroké sagoli kílídé soram tagla du. Orok kele guali dé na abangko. Orokké télé ngoluk lora buluk guali télé gíraté. Asém bombitak giltingko tingi sunpoye. Bola, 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 gisato. Bola, bola, bola. O, tirbel lok asém tídel lungai airupé sagoli kílísé. Títobong supak orokké. Orokké mane ekedin aipé gildung, alompak bombitak obu. Supak alakém bipoyepé. Fishery so mane এইটোৱে সুবিধা যে, igampé barikang agom sin mane jaga sé gang nok obab kuma bona. Gang ali ali kídé mane dura horok kérém pila sagoli kílísé ei bosor gimang. Ajak amir aila dung kapé miyamílo gang dém bulu barikar agom sin dobek dagém pil goru kílídé na mane pura gilu bona. Ongém orokké émdak gomsin easko pato apur amang gomsin easao ko pato katok. Dangor dangor. Orokké. So guys, katok, ido ongém ido bomdak kobong ido sujai pem na ido. Supak ongé kílídé. Je gas kap dé. Kato.